E a proposito di Donne Belle, lei è amatissima, è ricercatissima dal nostro pubblico anche questa sera e qui per stupirci, sì cari uomini, inutile che pensate al pallone, c'è lei, c'è Lady Roberta Kent! No, you say you're lonely, you cry the long night through, well you can cry me a river, cry me a river, I cried a river all over you Now you say you're sorry For being so untrue Well you can cry me a river Cry me a river Cause I cried, I cried, I cried a river over you You drove me, nearly drove me out of my head Why you never shed a tear Remember, I remember all that you said Told me love was too blabing Told me you were through with me I cried a river all over you How I cried a river all over you È fantastica Lady Roberta Kent Roberta vieni, accomodati qui, vieni con noi Fatti il microfonare dei nostri tecnici Mario, ho capito perché tu stasera sei a te Del calcio non te ne frega niente Tu appena hai saputo che tornava la signora Kent Immediatamente... Sì perché mi ricorda Diabolic Ti ricorda, certo Ken ti ricorda Diabond Grazie.